أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаниб абулеб буго, اعلم, дуда лъайила, أن الإنسان لا يتقرب إلى الحضرة العلية ولا يشاهد الأسرار الألوهية إلا بتزكية نفسه عن الصفات الحيوانية وتخلقه بالأخلاق الألوهية. Ай, БетӀергьан Аллагь лъаялде щвезе кканани, цинги гьединаб Аллагь лъаялъул цинги сирруги сир рагьизе кканани инсанасе, чара гьечӀила гьес жиндирго нафс бацӀцӀад гьабичӀогун хӀайваналъул сипатаздасан. Нилъеда жанир Аллагьас лъун руго, инсанасда жанир, вижинилдаго жанир лъун руго батӀи-батӀиял сипатал, хӀайваналъул сипаталги руго. Гьел хӀайваниял сипатал, гьединго шайтӀаниял сипатал, гьездасан нафс бацӀцӀад гьабичӀогун, цинги Аллагьасде лагъ-гӀагарлъи букӀунарила. وتخلقه بالأخلاق الألوهية. Дол шайтӀаниял, хӀайваниял тӀабигӀатал, сипатал инеги гьарун, дозул бакӀалъ илагьиял, Аллагьас нилъее рукӀине реццарал, рукӀине рекъараллъун рихьизарурал сипаталги гъозул бакӀалъ хисун рачӀинарун гурони. Гьелъ аварагас абун бугила, гӀалайгьиссалату вассаламас: «تخلقوا بأخلاق الله تعالى». Нужецайила Аллагьасул сипатал хӀалтӀизарейила, ай, Аллагьасул сипатал абураб жо, Аллагьас нилъее рукӀине цинги реццарал, нилъеда рукӀинеризе тӀад гьарурал цинги гьел сипаталха. Гьел сипатал нужеца гьарейила хӀалтӀизе. Масалалъе босун, цинги Аллагьасул ругоха, Аллагьасда гурони рекъоларел сипаталги, нилъее рукӀине рекъаралги гъода релълъарал. Масалалъе босун, рахӀмат, гурхӀел. Аллагьасул Ар-РахӀманур-РахӀим, Аллагьасул сипат ккола гьеб гурхӀел бугеб букӀин. Нилъееги букӀине рекъараб сипат буго гьеб. Ал-Карим, Ал-Жавад, сахаватав, цинги кьвеялъулъ кквей гьечӀев, Аллагьасул сипат буго, нилъееги букӀине рекъараб. Ал-Жаббарул Мутакаббир абураб, цинги тӀадегӀанав, гӀадамазда хӀал гьабулев, бокьараб жо бокьухъ бетӀерхъезабулев, нилъее рекъолареб сипат ккола гьеб, Аллагьасул сипат ккола гьеб. Гьединал гурелха, нилъее рукӀине рекъарал Аллагьасул сипатасан сипатал нужеца хӀалтӀизе гьарейин абун аварагас гьелъ абунила. Ай, гьел гьарун гурони, нилъее Аллагь лъаялде щвезеги, цинги тӀад гьеб илагьияб, цинги нур рекӀелъе чвахун, илагьияб нуралъ ракӀ гвангъизеги рес гьечӀила гьел хисун гурони. Ще, инсан кколаха Аллагьас ракьалда жиндирго бакӀалъ тарав халифа. Аллагьас абун буго, Адам вижун мехалъ, гӀалайгьиссалам, дицайила гьаб ракьалда халифа толев вугила. Гьеб халифа абураб жоялъул магӀна кколаха, цинги нилъеца, нилъерго бакӀалъ цо чи тезе кканани, нилъ разияв, нилъерго гӀадаб хьвада-чӀвади бугев, гъодинав чи толев гӀадат букӀуна. Гьелъ БетӀергьанасги ракьалда халифалъун толев чи вукӀин ккола, дол Аллагьас рокьулел, Аллагьас реццарал сипатал, тӀабигӀатал гьесулъ ругеллъун. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дун Аллагьас витӀун вугила гьал берцинал тӀабигӀатал, лъикӀаб хьвада-чӀвади, цинги гъол илагьиял нилъее рукӀине рекъарал сипатал камил гьаризе, мухӀкан гьаризе, нилъехъе щвезаризе. Гьанже абулеб буго, ثم اعلم, гьанже щивав чиясда жанир Аллагьас лъун руго хол хӀайваниял сипаталги, цинги малакиял сипаталги. ХӀайваниял сипатал масалалъун чара гьечӀел ккола гьел, нилъер гӀумру, цинги жиб нахъе гьудизе кканани, кваназе бокьи гӀадаб, руччабазехун цӀайи гӀадаб, гъолда релълъарал цогиялги сипатал руго, ццин бахъин гӀадаб, нилъее, нилъерго гӀумру яшав цӀунизе чара гьечӀел сипатал гӀорхъода ругеб мехалъ. Ай, гӀакълуялъулги шаргӀалъулги гӀорхъода ругеб мехалъ. Гьанже гьас абулеб буго, ثم اعلم. Дуда лъайила, أنه لا يمكن لكل أحد أن يزكي نفسه عن الصفات الحيوانية إلا بأن يسلك في طريق الصوفية التي هي طريق تهذيب الأخلاق والتصفية. Дуда лъайин абулеб буго гьас, инсанасе рес рекъоларила живго лъикӀав лъугьун, живго хӀалтӀун жинцаго, цинги хисизарун, гьел квешал тӀабигӀаталги тун лъикӀалде вачӀине инсанасда бажаруларила. Щайгурелъул, инсан вуго живго берцин вихьулев чи, инсанасда жив берцин вихьула. Гъосда жиндир квешабги лъикӀабин ккола, жиндир какарабги беццарабин ккола, жиндир мекъаб, тӀекъабги хӀакъабин ккола гъосда. Гьелъ живго квешав вугони, гъосда лъикӀавги ккун, живго жинцаго лъикӀавизе инсанас рес гьечӀо, гьесул гьеб квешабги бихьулев, гьеб квешабги тун лъикӀалде гьев вачунев, гьесие гьеб лъикӀаб хӀакъаб батӀу бихьизабулев, дов нухмалъулев далилги, мугӀалимги, муршидги, наставникги гьечӀогун. Гьедин абулеб буго гьас, гьелъул нухги Аллагьас жиб лъураб, гьелъие Аллагьас бихьизабураб Къуръан-хӀадисалдасан гьелъие бугеб нух буго, лаб именно ракӀ бацӀцӀадабиялъул нух, хадусан гьелда цӀар тасаввуфги лъураб. Гьанже гьас рикӀкӀун руго нилъеда лъан рукӀинаха, кинал тӀабигӀаталги гьел квешал тӀабигӀатал нилъеца тезе кколел. Цо жо тезе кканани, гъоб лъазе ккеларищха? Квешаб жо тезе ккани, квешаб лъазе ккола. ЛъикӀлъи гьабизе ккани, лъикӀлъи лъазе ккола. Гьел цо ижмалан хехе къайтӀалда рикӀкӀине руго инсанасулъ рукӀунел, гъос тезе кколел какарал тӀабигӀатал. Гьанчи ас абулеб буго: «فمن الأخلاق الرذيلة», нахъегӀанал, къабихӀал, инсанасулъ рукӀине бегьуларел сипатасан ккола الحرص, хъантӀи. ХъантӀи абураб жо буго какараб жо, гьеб щиб ккола? هو إفراط شهوة البطن والفرج. Чехьалъулги фаржалъулги жо гучаб шагьват букӀин, гъолъие бокьа-бокьараб гьаби. Шагьват букӀин, гьелъ щиб хабил Аллагьас кьураб жо бугони, гурищха, чиясул букӀуна батӀи-батӀияб тӀабигӀат бужин. Гьанчи гъодин чи вугони, гъос гъолъие бокьа-бокьараб гьаби ккола какараб жо. وعلاج زواله تقليل الطعام وتكثير الصيام. Гьанчи цо цинги гӀорхъолъа ун шагьват бергьарав чи ватани, гьев чиясе гьелъие гьабулеб дару ккола цинги квен дагь гьабиги, кӀал кквейги. وترك أكل النفائس الأطعمة, лъикӀа-лъикӀал беэ-беэнал квенал кванан чӀунчӀей. Аллагь рехсеялда, БетӀергьанасул дуда хадуб хъаравуллъи букӀин лъаялда, лъикӀал чагӀигун аскӀов гӀодов чӀеялда, гӀалимзабигун аскӀов букӀиналда тӀадчӀей гьабиги. Гьеб хъантӀи теялъе сабаб гьеб бугин абулеб буго. Щибаб унтиялъе букӀуна гъолда рекъараб дару. Гьаб цинги хъантӀи теялъе дару ккола доб хъантӀи дагьал чагӀигун вукӀин, гъозда релълъине вукӀине. Цо руччабигун, цинги диналъул къарал гьечӀел, Аллагьас гӀасилъул гӀадамалгун вукӀинчӀогун, лъикӀал чагӀи, гӀалимзаби, гӀилмуда гӀамал рекъаралха, машайихзаби гьелгун вукӀинги, кӀал кквейги бугин гьалъие буго дару. ومنها البطالة. БатӀалат, гьеб буго лодирин абула гӀурусаца гъосда, лодирин абула, расги жо вега вахъун вугун чиясда, я дуниял гьабичӀогун, я ахират гьабичӀогун. Гьеб щиб кколеб? وهي القعود عن اكتساب سعادة الدنيا والآخرة. Я дуниялалъул, я ахираталъул пайдаяб жо гьабичӀогун вега вахъун вукӀин чиясул. Чанги чи вукӀуна, лодиринги абун, цинги рокъов диванда вегун, я дуниял гьабуларо гъос, я ахират гьабуларо. Гъос дуниял гьабугутӀиялъун, гъосул чӀужуялъун дагӀба ккола, ахират гьабугутӀиялъун БетӀергьанасда цевеги гъодоналъула. Гьелъ лодурлъи буго какараб жо шаргӀалда, я дуниялалъе, я ахираталъе пайда бугеб жоялда машгъуллъичӀогун араб заман кӀалгьикъулеб заман буго. وعلاج زوالها أن يلاحظ أن أهل البطالة محروم ومغبون. Гьеб дуда лъазе ккола, гьеб лодурлъи тезе ккананиха, лодирзаби кӀиябго рукъалъул талихӀалсан чӀорого гьутӀулел рукӀин, ай гъосие кьурал хӀухьелал инаруго, гъодаса пайдаги босичӀогун, я дуниял щолачӀо гъосие, я ахират щолачӀо гъосие. Гьеб мехалъ гъосие рекъола гьединго кӀиябго рахъалъ, масалалъе босун, дуниял, нилъер дуниял абулеб жоялдаса мурад кколаха гьаниб, гъосда Аллагьас тӀад лъураб куцалда живгоги хъизан-лъималги хьихьизе чара гьечӀеб дуниял. Бечелъиялъе, цинги додинаб магӀнаялъе гуребха, гьаб дуниял. Гьанчи гьагъаб цинги гъос гъодинал чагӀигун гьалмагълъи гьабизе ккола. Дуниялги гьабулел Аллагьас тӀад лъураб къадаралда, динги гьабулел чагӀигун гьалмагълъи гьаби ккола, лодурлъи теялъе бугеб цинги цо причинаха, сабаб. ومنها, гьединго квешаб нахъегӀанаб тӀабигӀаталдасан ккола الحسد, жахӀда гьаби, وهو تمني استجماع جميع الخير فيه وإرادة زواله من الغير. Гьеб хӀасад абураб жо кколаха, гьаб дуниялда бугебщинаб лъикӀлъи дуего букӀине бокьи, цогиязухъаги бахъун, гъозухъа тӀасаги ун, дуе щвезе бокьи. Гьеб жо ккола хӀасад абураб жо. Бокьарав чиясе Аллагьас кинаб букӀаниги нигӀмат кьунани, цинги цоясе кьуна сахаб къаркъала, цогиясе кьуна цинги лъикӀал хъизан-лъимал, цогиясе кьуна цинги бечелъи, мина-ватан, гьеб жоялъ гьасие захӀмалъи гьабула. Гьеб бихьарабщинахъе гьасул ракӀ букӀуна гьадина гӀодила гъолъухъ, гъосие гъоб щвейин абун, Аллагьасул къадаралда разилъичӀогун, Аллагьасул бикьиялда разилъичӀогун, кидаго гӀазабалда букӀуна гьев чи, хӀасадчиха. Щай дуниялда Аллагьас кинал чагӀи бащад рукӀунарелъулха, цо жоги дураса тӀокӀав чи гьечӀого вукӀунаро. Гьеб тӀокӀлъи бихьани, гӀилму букӀа, гӀамал букӀа, цо гӀадамал гьоркьоб авторитет букӀа, бокьараб бажари букӀа, гьав чиясул ракӀ бухӀун букӀуна гъолъ цӀадаб рехараб жо гӀадинан. Гьеб какараб тӀабигӀат буго, гьелъ гьесул цинги гьеб бищун къарав чи вуго гьев, гьев бищунго чӀого хутӀарав чи ккола хӀасадчи. Щай гьас хӀасад гьабиялъун, досда тӀаса гъовги унаро, Аллагьас гьесие хъвараб жо, гьав живгоги гӀакъуба-гӀазабалда вукӀуна. Амма гьеб хӀасад абураб жо, чияс гьабулеб хӀасад, дудехун хӀасад гьабулев чи вугонани, гъов цинги гъосие лъикӀаб бицун, тӀокӀаб бицун абун, гъов рекъезавизе рес гьечӀин абун буго гьеб. Бищун лъикӀаб жо буго гьелъие дурго нигӀматал цогиясан рахчи, рихьизе тунгутӀи, гъозда лъазе гьарунгутӀи. Че? كل ذي نعمة محسود абун буго. Бокьараб нигӀматалъул БетӀергьанасдехун хӀасад гьабулев чи камуларила. Даже гъосул цересел хъизаналъул гӀагарал чагӀаздасан байбихьун батӀалъи гьечӀо. Гьелъ бахчина мугъ. Гьанчи гьеб нилъелъ хӀасад бугонани. Нилъеца бицун буго, цогиязул гуро, нилъер буго, нилъелъ бугони буго жо буго, нилъер бугеб жо лъугъа бугеб. وعلاج زواله أن يعرف أن الحسد لا ينفع صاحبه ولا يضر لغيره. Дур хӀасадалъ я дуе пайда гьечӀолесан щибниги, щай мун дуца киян жахӀда гьабуниги гъоб дуе бачӀунарелъул, дуе щоларелъул, дуца тӀасаги унаро гъоб, досие зарал гьечӀо гъолъул. Дуцаясаса. بل إن صاحب الحسد لا يخلو عن الغموم والهموم والمحسود منعم وممنون. Дов чи Аллагьас кьурал нигӀматалги кванан кепалда вукӀунила, мун кидаго гъиналда, цӀадалъ, цинги ракӀ къварилъиялда, пашмалъалда вукӀунила гъолъие гӀоло. Гьелъ гьеб ахӀмакъ чияс гьеб жо тезе ккелила. Жуго гьанже нилъеца цебехун абунаха, гьал жал тезе кканани, устарасул кумек гьечӀун лъугьунарил гьабин абун. Нилъеца бицун буго лъазе букӀин, нилъеда гьал киналун таб рукӀинали. ومنها الطمع, хьухьуди, وهو توقع الخير من الغير من غير استحقاق. Щиб жо кколеха хьухьуди? Цогиязухъ кодоб бугеб жо дуе щвезе дур анищ ккол букӀин, ай, гъолъие мун мустахӀикълъичӀогоха. Масалалъе босун, мун цоги чиясул хӀалтӀи дуца гьабунани мухьдахъ, гурищха? Ос тӀадкъар хӀалтӀи гьабуна мухьдахъ. Ос дуе гӀарац кьезе кколелъей, гьеб буго бегьулеб жо, щай дуца гъолъие, мун дие заработал. Ай, дуца заработать гьабичӀеб, дуца гъиналъун батичӀеб жо чияхъан дуе щвезе кколелъей, гьеб жо буго тӀамагӀ буго какараб жо. Ай, бечей чиясда аскӀоса бичӀчӀолаго, гъосасан цо гьаб щвелеб, доб щвелебин абун, гъосасан щолеб жоялъул анищ кколалда. وعلاج زواله, гьеб инабизе кумек гьабулеб жо, أن يلاحظ أن الطمع لا يجلب النفع ولا يدفع الضرر ولا يفيد الخير ولا يحصل منه إلا, цинги, вац, الدناءة وقلة الحياء. Дуца кигӀан хьулхьунаниги, Аллагьас дуе хъвачӀеб жо гъосасан щоларелъул. Мун кигӀан хьулхьунаниги щолар дуе хъвачӀеб жо. Амма гъоса бадиб хӀакъирлъула мун, гӀадамазе сурукълъула мун. Гьелъ мун цинги цо бечей чагӀазул, хӀакимчагӀазул, цинги гъоб рачӀадинан гъозул кесайин бугеб дуе щвалде хьулхьудилго хадув вугонани, мун халкъалда басралъула, Аллагьасда темил басралъиларищха? Дуда лъазе ккола, Аллагьас дуе гъосухъан щвезе цо жо хъван батани, дус Аллагь вачӀун щола ва бо тӀамул кьезе Аллагьас. Гьелъ Аллагьасде гурони цоги чиясде кколелъей какараб жо ккола гьеб. Амма дуца дурго гьабураб гъин гъос кьезе кколеб, гьелда хадуб кколелъей батӀияб жо буго, гьеб буго дуца заработать гьабураб, дур гъиналъ матараб жо, гьеб батӀияб жо, гьеб буго гьабураб хӀалтӀул мухь. Мухь гуреб жо балагьун чӀей какараб буго. ومنها البخل, бахиллъи, къарумлъи, وهو الإمساك عن إنفاق المال مخافة الفقر والتحزز به. Дуца цо хӀажатаб бакӀалъ, кьезе кколеб бакӀалъ, кьезе кколеб боцӀи-мал расход гьабуларо. Кколеб бакӀалъха. Мунго мискинлъи гьикъун, вахӀ, дица гьаб кьунани, дун накъус гъоларищин ракӀалда ккола гъосда, гъодин ккезала шайтӀаналъ, вахӀ, дуца, масалалъе босун, цо цинги хӀажаталъубе, машгьид-мадрасалъе къварараб мехалъ букӀаниги, яги дур гӀагар чиясе букӀаниги, яги цо мискин-пакъирасе букӀаниги, кумек гьабизе ккараб бакӀалъ, масалалъе босун, газета «Ассалам» хъвазе, 1500 гъурущ къватӀибе бахъин авар мехалъ, вахӀ, гьеб дица кьунани, дун накъус холарищин ракӀалда ккезала шайтӀаналъ гъосда. Гьеб жо какараб жо кколеб, ще, нилъеца гъоб кьечӀого тараб жо, нилъеца кваналаро, нилъее хъван гьечӀони, гъоб цоги рахъалъ уна. Нилъее гъоб хъван бугони, гъоб кьуралъе бакӀалъ Аллагьас нилъее цоги бакӀалъ лъикӀаб бакӀалъ кьун, нилъехъ щвечӀого толаро гъоб. Гьелъ къарумлъи, бахиллъи буго инсан гьалак гьавулел лъабгоялъул цояб. شح مطاع аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, инсан гьалак гьавулел лъабго жо бугила, гьелъул цояб ккола شح مطاع. Ай гьелъ кьолаха, гьеб бахиллъи, къарумлъи щивав чиясда жаниб буго гьеб. Буго, Аллагьас кьун буго гьеб, гьесие къваран жо буго гьеб чиха определенный бакӀалъ. Амма гьелъие мутӀигӀлъанани, гьелъ малъарабги гьабунани, цинги шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб бакӀалъ расходги гьабичӀунани, кколареб бакӀалъ гъоб хвезеги гьабунани, гьелъ гьев гьалак гьавула. Гьелъ инсанасда лъазе ккола гьеб бахиллъи букӀин, жив гьелъие мутӀигӀлъанани, гьелъ малъарабги гьабунани, жив гьалаклъиялда вачунеб квешаб тӀабигӀат. وعلاج زواله أن يعرف أن إنفاق المال أفضل العبادات. Гьанже гьеб бахиллъиялдасан перешагун тавизе, бахиллъи къинабизе гьесие сунца кумек гьабулеб? Щиб жоялъ гьесие кумек гьабулеб, бахиллъи къинабун, кколеб бакӀалъ, цинги жиндир боцӀи-мал расход гьабизе? Гьесда лъазе ккола, أن إنفاق المال أفضل العبادات. Бищун хирияб тӀагӀаталдасан ккола, гӀибадаталдасан ккола, кколеб бакӀалъ боцӀи расход гьаби. Аллагьасул хӀинкъи ккола гьеб. Гьелдалъун жив Аллагьасеги гӀагарлъула, Аллагьасеги вокьула, гӀадамазеги вокьула. Гьединго бахиллъи буго, цинги жиндир, цинги жив къватӀичӀвазавулев, сурукъ гьавулев жо, гӀадамал жиндаса лъутизабулев жо, дуниялалда цинги гӀадамаца какиялъеги, ахираталда гӀазабалда ккеялъеги сабаб. Гьеб жо лъараб мехалъ гӀакъилчиясда цинги доб бахиллъи къинабизе тӀадани гьесие кумек ккола. ХӀасил, бахиллъи гьеб буго хъале. Гьедин ккола хӀикъд, гӀадамаздехун жаниб ццин букӀин, кидаго цо цидахун, чияца щивасул гьошлъабиги рихьун, гъов какун, Цинги гӀадамазда жаниб лъикӀав чуго гьечӀин ккун, гъолодин ккола хӀикъд абураб жо. РекӀелъ бахчараб, гӀадамазухъ бугеб рокьукълъиги цинги. Оццимахъин жо гьабе гъос гьабиго батӀалъи гьечӀо. Гъосе гӀадамал кинал квешал рукӀуна. ЛъикӀав чиги ватуларо гъосда гӀадамаз жанив жуго гурони. وهو غضب مستمر كامن في النفس, кидаго рекӀелъ бахчараб ццин буго гьеб хӀикъд абураб жо. Илъие дару щибха, гъосда лъазе ккола, дур рекӀелъ бахчараб ццин букӀунин абун, дов чиясе зарал щиб? Зарал гьечӀо гъосе. Жуго вуго гьав гӀазабалда. Къасеги къадги рекӀелъ бугелъул гъосда гъоб. Цинги вац, даже гъов гьасие риххарав чиясе, гьасда бихьуго жиндир риххарав чиясе Аллагьас лъикӀлъи гьабулеб букӀин. Гьав жеги гӀазабалда ккола гьав. Гьедин гьас кидаго рекӀелъ гьасда букӀуна гъосдехун бугеб ццин, амма гъов вукӀуна жиндирго ишалда Аллагьас кьураб жо кванан, кӀалберги бецӀун. Гьединго гьасие гьелъ кумек гьабулеб тезеха, цинги вац, гъосул лъикӀлъаби ралагьи. ГӀадаталда дуда гъосул квешлъаби рихьулел ратани, бокьарав чиясул букӀуна квешаб лъикӀабги тӀабигӀат. Дуца гӀамал гьабе гъосул квешлъиялда балагьичӀогун, лъикӀлъиялъухъ балагьизе. Масалалъе босун, цо чиясе цо чи вокьанани, гьав сурукъав, цинги кӀиявго хӀетӀеги кӀичӀарав, цинги бералги гӀеб-гӀебсар Аллагь райигони гъой гӀадан, рокьи карамат гъосухъа бихьуларо. Гъосай ккола, цинги гъой Золушкайин абунха, гъодин жо буго рокьи. А циналъ, хӀикъдалъ, кигӀан берцинав, кигӀан сахав, кигӀан цинги чи вугониги, гъосда бугеб квешлъи гуреб бихьизе гьоларо. Гьелъ нилъер лъазе ккола, нилъеца хӀалтӀизе ккола нилъ гъотӀад. Нилъер гъоздехун ццин бугонани, гъоб жо хисизабизе ккола нилъеца, гъосул лъикӀарахъ балагьун, лъикӀарахълъи пикру гьабун, гъосе лъикӀаб къимат кьун. Даже гӀадамаца бецин, гъо гьечӀеб бакӀалъха, гъо веццун, какулеб бакӀараб бакӀалда. Гьединан. Ццин гьеб буха жаниб бахчараб ццин. РекӀелъ жаниб бугеб, къватӀиб жо цо гӀемер лъазе гьолареб. Ал-гъадаб ккола гьанчи, гъадабин абула, цо дур ццин багъарараб мехалъ, дур нафсалъе бокьула дов чиясдасан рецӀел босизе. Масала, цо чияс дуде цо рагӀи абуна, гурищха, гьанчи гьалаклъула мун, гьагъав чи чӀван гурин чӀвалерлъугьуна, гурищ? Гьеб жо ккола гъадаб абураб жо. Ай, дуе цо зарал гьабурав чиясдасан рецӀел босизе бокьи, гьесдасан цинги доб гъосие гъолда релълъаралдаса цӀикӀкӀун данде гьабизе бокьи, квешлъи гьабизе бокьи, гьеб жо ккола гъадаб абураб жо. Гьанчи гьасда лъазе ккола гьеб ццин бахъиналъул. Цинги вац, гьеб буго, жаниб бугеб хъублъиялъ буго жо дур. Дуда жаниб хъублъи бугечӀанани, дур гъо чӀвазе данде гъира бахъилароан. Цинги вац, цо Аллагьасе рокьулел чагӀазул букӀунареб, Аллагьасе рихарал чагӀазул букӀунеб тӀабигӀат гьеб букӀинги лъазе ккола гъосда. Цинги вац, гьединго, дуца гъоб рецӀел босун хадусала, яги дуца ццин бахъараб мехалъ дуца цо жо абуна, цо жо гьабуна, хадусан дуда гъоб ццин чӀужун хадусала, ракӀалда бухӀула кидаго. Ццидае бокьараб гьабун хадусала, гьеб ракӀалда бухӀичӀев чи хутӀуларо. Нилъер кӀудияс бицун букӀана, къуддиса сирругьу, цо аварагасде Аллагьас амру гьабун бугила, гьале гъосда айимун, тӀоцеве дандчӀвараб жо дуца къурчӀин абун. Цинги инагун гъосда дандчӀван буго, бихьун буго нухаб кӀудияб мегӀер. Вагь, гьаб кин къурчӀулеб, мегӀер къурчӀулеб жо букӀунеб. Гьанже кин букӀани къурчӀин абулелха, аскӀой ун вуго, къурчӀизе букӀинаха, цо жо щибин жавиз ккеларищ гъос къурчӀин абулел. Гьав асул гали бахъанан, аскӀой къанан гъоб жо гьитӀинлъун, гьитӀинлъун мегӀер, гьитӀинлъун, гьитӀинлъун, ахирал цо гьадинаб жо тӀихӀин жо хутӀун буго гъоб. Гьанже гъоб къурчӀизе кӀолеб жо лъун буго гъолъул. Босун цинги къурчӀун буго, татуяб жоги батун буго гъоб, тату батун буго лъикӀаб. Цин бетӀергьанасда гьос цӀехараб мехалъ, гьелъул хӀикмат гьос абун гьаб бугила ццин. Ай, дуда ццин бахъараб мехалъ, лагъад гӀанжуялъул мегӀер лъун букӀунила, дуда мегӀерин кколила гъоб. Дуца цинги гъоб цо дагьмал сабур гьабун, цо дагьмал гӀодоб тӀамун, цо дагь яхӀ бахъун чӀанани, гъоб бокьараб гьабичӀун, цее бокьараб гьабичӀун, гъоб жо гьитӀинлъун, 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 гьадагӀан жо хутӀулила гъоб къурчӀараб мехалъ цинги, ай, гъоб дуца ццидае бокьараб гьабичӀун, гъоб къурчӀараб мехалъ, мун гъодаса вохизеги вохулел, татуги батулел гъолда. Гьел цинги гьаб ццин гьедин жо букӀине абулеб буго гьас. ومنها العجب, гӀужбу щиб кколеб? ГӀужбу нилъеца гӀемер бицуна, щиб кколеб гӀужбу? هو أن يظن المرء اختصاصه بزيادة الكمال. Гьаб дуниялда бищун лъикӀав чи жив ккей. Ай, жиндир кинабниги жо лъикӀаблъун бихьи гъосда. Живго красавчикин ккей. ГӀадамал, цинги гьадин дуниялха дун бищун цӀакъав. Дица бицунеги уяб, дица гьабулебги хӀакъаб, цинги дир гӀакълуги бищун камилаб. إعجاب المرء برأيه, жиндаго жиндир гӀакълу цӀакъабин ккей. Ай, жиндир пикру бищун цӀакъаб, бищун битӀарабин ккей, чияр мини къабул гьабугутӀи. Гьеб жо ккола гӀужбу. Гьеб буго инсан гьалак гьавулеб жо, гьелъие бокьараб гьес гьабунани. Гьелъие цинги даруги щиб кколебин абунани, цинги вац, жиндирго пикру гьабураб мехалъ, гъос хӀакъикъаталда батул унгоголъун, цо непредвзятоха, гурищха, цо гьадина букӀин кколеб бахъиха, цо гӀадили куцахъ балагьани жиндирго пикру гьабунани, гъоса чанги жуго мекъсар ккараб бакӀ бихьула гъосда, жиндирго ккараб ошибка бихьула гъосда, вагь, дун дова мекъса ккарав, гьаниги мекъса ккарав ватизе рес бугорин абураб, жиндаго щаклъи бижи ккола гъосул. Ай, гъосул жиндаго щаклъи букӀин ккола кидаго, ще, нафс буго хӀакъалъул гӀаксалда унеб, гӀакълуялъул хилафалда букӀунеб, шаргӀалдасан бахъараб жоялда ахӀулеб жо ккола нафс. Гьелъ гъосул кидаго жиндехунго щаклъи букӀин ккола. Элъ жиндаго щаклъи вахӀ, я дун дова мехса ккарав, гьаниги мехса ватили гурин, амма щаклъизе ккола гъо жиндаго, живго бищун цӀакъавин, битӀараб къоги ккун гӀадамал гӀабадил цеве. Нилъер гӀемер букӀун жо буго гьаб. Гьаб дир пикру туна, нахъе пикраби къабулго гьавулар гӀатаб буго нилъер щивасул. ХӀакъикъаталда гьесда лъазе ккола, камиллъи Аллагьасда гурун гьечӀо, Аллагьасул Расул аварагзабазеги буго камиллъи гъозда рекъараб. Аллагьас авлиязеги буго. Ай инсанасул даража далъанагӀан гьезул камиллъиги далъула, мусалъаби цӀикӀкӀуна. Пропорционально, камиллъи далъанагӀан мусалъи цӀикӀкӀуна. Нилъ я аварагзаби горо, вац, я асхӀабзаби горо, я вализаби горо, я гӀалимзаби горо, я цинги цо лъикӀ макъамалда харж гьай горо. Нилъер щай букӀин кколеб камиллъи цогияса цӀикӀкӀун? Сунца нилъ камиларун рукӀунел? Щиб буго нилъер тӀокӀлъи цогиясан нилъ хӀакъалъ унел рукӀин ккани? ГӀилму букӀинсин гӀоларо, гьеб гӀилмуда гӀамал букӀин ккола, гӀамалгисин гӀоларо, ихласалда гьабизе ккола, ихласгисин гӀоларо, Аллагьасул машияталда букӀун гьебги. Гьедин бугеб мехалъ, нилъго цӀакъалин ккей, гьеб ккола инсанасул ахӀмакълъи. ومن الكبر, чӀухӀи, وهو تعظيم المرء على غيره باعتبار ما فيه من العظمة. Живго кӀудиявинги абун, цогияв хӀакъирари. Дун бечедав гьав мискинав, дун гӀакъилав гьав ахӀмакъав, дун къуватав гьав загӀипав, дун цинги хӀакимчи гьав гӀадатияв, цинги щивха, гъодина куцалда жиндирго бугеб цо хаслиялъун кӀодоги гьавун, цоги чи хӀакъирлъун вихьи. Гьеб жо ккола кибру, гьебги Аллагьасул сифат буго гьеб кибрия, нилъее рекъечӀеб жо буго гьеб, ще, нилъер жо гьечӀелъул. ЧӀухӀула жо буго чи чӀухӀизе ресав чӀухӀаниги, гьагорехъ жо буго чи чӀухӀизе бейла, нилъер щиб жо бугеб? Аллагьас тӀураб жо буго, кьураб нахъеги босизе бейлеб. Жакъа бечедав вуго, метер мискинлъила, жакъа хӀаким вуго, метер вачун жайин тӀамила, цинги жакъа ахӀмакъ гӀакъилав чи вуго, метералда Аллагьас чӀанкъанги абун цо бетӀерал жани, цо нервги чӀезабун, гӀабдал лъугьина, психбольницалъ лъугьина гурищха, нилъер щиб жо бугеб бетӀергьанас кьураб гурони? ГьечӀеб мехалъ щай чӀухӀулел? Гьесха, гьелъ бетӀергьанасда рекъараб буго, чӀухӀи, гъосул буго сифат, нилъер горо. Нилъер щибниги жо гьечӀо, эс кьураб цо рагӀад буго нилъер тӀад бугеб жо, бокьараб мехалъ тӀаса ин бегьулеб мехалъ нилъер чӀухӀизе бакӀ гьечӀо. Жакъа нилъеса хӀакъир гьавурав мискинчи метералде дов бечелъун нилъ мискинлъизе рес бугури. Эдисул рихьищ нилъеда чанги рихьанха. Жакъа мун ватани гӀадатияв, цинги чи дун ватани жакъа хӀаким, дун чӀухӀулев вуго асасна гӀадатияв чийин хӀисабалдаха. Метералде гӀаксал ккезе бегьугури, дун дусан вахъиги ккун гьав хӀакимчи вачӀин бегьугури, гьедин нилъеда бихьургищ бугеб? Гьелъие дару щибин абуни, أن لا ينظر إلى نفسه بعين الاستعظام. Живго кӀодо гьавун балагьиларо жиндего, наоборот, жиндирго мукъсалъ гьаб рихьизе ккела уста. Щай гьаб буго нилъеса бицун жо буго унти гьелъие дару. Унти буго гъосал дару гьабизе ккеларищха гъолъул гӀаксалдалъун. Масалалъе босун, цӀакъ температура бугонани, температура чучизе щиб къед кколел нилъеца? ГӀаксалда бугеб жо гурищха, гъоб температура тезабулеб жо. Гьелъие чӀухӀи бугев чияс жиндирго гӀодов ванлъиялъ пикру гьабизе ккола, гъоб чӀухӀи ине букӀине. Адам Аллагьас чӀухӀарав чи какун вукӀинги ракӀалде щолев Къуръаналдаги хӀадисалдаги. Цинги Аллагьасул кӀодолъи, Аллагьасул бугеб тӀадегӀанлъи, гьелъул хал гьабила. Доб кӀодолъи Аллагьасе гурони цоги лъиениги гьечӀолъиги гъосда бичӀчӀила. Цоги зокӀиги цӀалун тенелъецӀеб. ومن الجبن, цӀолъиги ккола какараб тӀабигӀаталдасан, وهو الإحجام عما يجب عليه الإقدام. ШаргӀалъ ине кколебалъ унгутӀи. ШаргӀалъ мун тӀадаб буго мун набалъ ине. Мун хӀинкъулев вуго инеха, гурищ? ХӀама-багьадурлъи гуро гьаб бугеб. Цо чияс букӀуна бахӀарчилъи абун, хӀама-багьадурлъи хӀалтӀизабул гьеб какараб жо буго. ШаргӀалъ мун чӀезе кколебалъ чӀезеги лъазе кколуда. Мун хӀакъикъаталда унгуге бихьинчи ватани. ШаргӀалъ ине кколебалъ инеги лъазе кколуда. КӀвезе ккола гьеб жо кколаха, гӀаксал бугони цӀолъин абула жабан. ШаргӀалъ гьелде абу цӀолъин абун. وعلاج زواله أن يعرف أنه سبب المذمة والحقارة عند جميع الناس. ЦӀуяв чи кинаца какун вукӀунила. ГӀадамаца какулев, Аллагьасеги веццарай гьечӀилев. Гьединго аса лъазе ккола, жив цӀолъунин абун, дов ине хӀинкъараб бакӀалъ бугеб къадар, элъ цӀунуларелъи жив элдасан. Бокьараб тӀаде щвезе буго гъосда къо. Даже дой аниги хвезе вуго, ичӀуни хвезе вуго. Гьел цинги ине кколебалъ дун холе абун, чӀвале абун, цинги дие зарал гьабиле абун, масалалъе босун, цо исламалъе хӀалтӀи гьабизе цо балъ инев вугонани, доб балъ кколеб заралалъа хӀинкъун нахъе чӀей, гъоба кколеб цо жиндие ва зарал гьабиле хӀинкъун, мисалалъе босанихъа чӀей, гьеб жо ккола Аллагьасул къадаралда божугутӀи гьесул. Аллагьасул къадар батани, гьаниги холо гуро дов, дова хвезе вугев гӀадин. БатичӀун доваги холаро, гьаниги хвезе гьечӀ гӀадин. Гьелцинги гьеб буго бихьиназул тӀабигӀаталсан. ومنها حب الدنيا, дуниял бокьи ккола гьезасан. Дуниял бокьи, وهو الرغبة في جمع المال. Дуниял тӀалаб гьабизе кидаго рекӀелъ анищ хьул букӀин, гъосул пикру кидаго хӀалтӀул букӀин дуниял тӀад. Нилъер, обычно, нилъер бугеб жо буго гьеб. Цинги хӀакъикъаталда дуниял букӀине какун гьечӀо, бокьизе какун буго. Кесе цӀун, цинги месед бугониги, гьеб ракьул цӀун бугониги, ватӀа гьечӀел шагьир ругонани, гьезие дуниял бегьула, гьелъ гьезие заралги гьабуларо. Амма шагьидцин кисаниги гьечӀев, дуниял хадуб хапела ракӀги бугев чи, гьев чи хӀакъикъаталда загьид кколаро. Загьид вуго дуниял рохун тарав чи, рекӀелъ рокьи гьечӀев чи, амма гьеб захӀматаб кколаха нилъее, цинги нилъеда нилъго загьидзаби кканиги, загьидзаби рукӀунаро. Загьидасе нилъер загьидлъи кидаха загьирлъулеб? Нилъерасул гъурущалда цо чи вараб мехалъ. Нилъер капекал чи вараб мехалъ бихьула. Нилъ гьанже рукӀуна кутака чагӀи абун. Гьанже хӀалбихьа цояс нилъер цо ракьул метра нилъехъ батӀабизе лъугьа цояв участкалъул. Даже вукӀуна гьанже цо кӀиго чияс, цинги кӀиясул ккураб ракь рукӀуна, гуро, кьураб гуро, ккураб. КӀиясул ккураб ракьалъул цо метра сабаблъун цоцазда чӀвазе хӀадур рукӀуна кӀиявго чи. Гурищха, загьидзаби гьедин рукӀунарелъулха. Гьелъ зугьдуги, дуниял рехун теги бокьиги батӀа бахъула, гьеле цо капекалда гъвараб мехалъ, гъосул хӀал хисиялда балагьун. РакӀ кин хисулеб гъосул, кив гъосул цӀар рекӀунеб гъоб сабаблъун. Гьелъие дару щибин абунани, гьесда лъазе ккола гьеб букӀин тӀаса унеб жо дуниял. Цо гьеб, кӀиабилеб. Дуниял букӀин Аллагьас аскӀоб кӀаралъул кваркьанси къимат гьечӀеб жо, гьел Аллагьас гьедигӀан къимат гьечӀеб жо бокьи ахӀмакълъи ккей чиясул. Цинги гъоб дуниялгиха Аллагьас кьун щолеб, кьечӀун щолареб жо букӀин лъай. Дуниял бокьи щибаб мунагьалъул бетӀер букӀин лъай. Ай, хӀакъикъаталда инсанас гьабулебщинаб мунагь гьабула дуниялалъе гӀоло. Гьеб дуниял бокьи ккола киналниги мунагьазул бетӀер. Цинги вас гьеб дуниял бокьи теялъ инсан Аллагьасде гӀагарги гьавула. Гьел жал руго, цинги гьаниб цо частха нилъеда рукӀунел, нилъеца жал тезеги кколел, цинги гьелдаса рацӀцӀалъизе кколел тӀабигӀатал. Гьанже щивав чияс пикру гьабеха, жинда жаниб гьелъул чан бугеб, чан гьечӀели. ГьечӀин ккараб наб бищун цӀикӀкӀун букӀуна. Инсанасда гьалда жинда гьечӀин кканани, гьеб ккола бищун унтарав чи же. Бокьара цо бетӀералъул психический унтун бугев чиясе цӀехе, мун больницалда тӀей кколищ вегизейин абун. БетӀер бекун чӀолаго жив бищун сахав вугин абунха. Щай гъосул акъвалъ бихьизе толаро гъосул жиндирго бугеб унти. Гьелъ нилъеда гъоб унти бихьун букӀин ккола, нилъ бищун унти рукӀиналъе далилги гӀаламатги Аллагьас нилъее кьеги, гьал унтаби рихьизе нилъелъго. Чиялъ гуро, нилъелъго рихьизе, рихьун гъосул гьас абухъе гьеб нух, цинги гьеб сахавулеб нухги тӀалаб гьабизе, нухаре лъугьун хавусала, гъоб цинги гӀамал толеб халкъи хьвадизеги Аллагьас гьареги гьалдасан рацӀцӀалъарал чагӀаздасан. Цо кигӀан халалъулги уже къадираб, цоги цо уже абизе ккола, нилъер цинги, гьаниб, закаталъулъ нилъес гӀемер бицанаха, нилъес, алхӀамдулиллагь, бахъулги буго гъоб, цинги гьоркьор рузмукъалъ нужее муслимица кафараталъул бицун батила гьедиялъул кафараталъул. ХӀакъикъаталда гьедари ккола нилъехъа, цинги гӀемер кколеб, цинги Аллагьас гьабиларуин абунани, гъоб жоги гьабунани, гьаб хвана гъосул. Цинги гъодие жоялъул кафарат бахъизе кколаха. Хаялъул кафарат букӀун 10 чиясе, цинги тӀагӀам кьей, ялъун ретӀел кьей гъосиеха. Гьеб кӀочӀони кӀал кквей. Гьел цинги нилъеца гъоб рикӀкӀун унарелъул, нилъеца чан нухалъ гьедарал, чан хахарал, нилъеца рикӀкӀун унарелъул. Гьел гъо жоялъе цӀодорлъи гьабун, гӀемераб жо гуро гъоб, кафаратал тӀад уризе ккола нилъ. Ай, нилъеца Аллагьас цебе щванхъа жаваб кьезе букӀине, гьанибго кафаратул ямини. Гьедиялъул кафарат, ай, дуца мун гьедизеги гьедун хвезе гьабураб жоялъул кафарат, цинги бахъизе, гъоле нилъеца гьелъие, цинги нилъер закаталъул отделалъ саналъиги гьабун буго, ролъги буго, гъореги рачӀун, гъобалъго, цинги определенный жо гьалаб жо хаялъул кафаратин гьабун гъобе кьунани, гъосул нилъер кколеб ккезеги гьабун тӀубазабула гьеб. Цо. КӀиабилеб, цо-цоязе кколеб гъоб гьедиялъул кафарат. Мехса бичӀчӀулев вуха. Масалалъ босун, гъов жо буго, мун гьедана, дун цинги, дис гьав цо ГӀали ГӀумар яха дурго гӀагарчиясе кумек гьабиларин гьедана мун. Абу Бакр радияллагьу гӀангьу гьедун вукӀана гъоб, ГӀаишат радияллагьу гӀангьа бугьтан лъураб мехалъ, цо гъосул гӀагарчи МистӀахӀин кӀан вукӀана. Абу Бакр асхӀабасул гӀагарав, гъос кидаго гъосие цинги кумек гьабун, мискин чи вукӀун хо, гъосие кумек гьабун Абу Бакр асхӀабас. Гъос цинги гъов МистӀахӀги цо кӀалъай ккана гъосул гьаб ГӀаишат рогьо бараб мехалъ, бугьтан лъураб мехалъ. Гьоркьоб кӀалъай ккана гъосулги гъоб, гьамалъав гьедана, гъосие кумек гьабиларин жинцайин абун, тӀокӀа. Гьебмехалъ Аллагьас Къуръаналда аят рещтӀана, гьабил гъосие кумек. Нужул гӀагарал цинги мискинчазе кумек гьабейин абун, гьебмехалъ гъос кумек гьабуна, лугъуб гьахъуялъе кафаратги бахъана. БичӀчӀани? Гьеб кафарат буго нилъеца бицун бугеб жо. Гьересиялъе гьедар кафарат гуро, гъоб батӀияб жо буго, абсолютно батӀияб жо буго. Путать гьабизе бегьуларо. Нилъехъа цинги чагӀи кколел гьедин гьеди хвейги, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьелдаса рацӀцӀалъизе, кафарат бахъизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.